Konnichiwa, everyone. Thank you for being here. 皆さん、こんにちは。お越しいただきありがとうございます。Again, so many familiar faces. I wish I could be there to give you each a hug. よく見たお顔がたくさんいるので、実際に日本に行って、皆さん一人一人にハグできたらと思います。It's been way too long. もうあまりにも長いこと来日してません。But I'm so excited about all the changes that have unfolded in my channeling, in my personal life, and I know there has been exponential growth in your lives as well. しかし、私はいろんな変化に感謝していて、私自身のチャネリングも進化成長してきました。また、私生活も。皆さんもきっと飛躍的な進化を、成長を遂げていることだと思います。So, with that said, I think I'll just go ahead and start to go into trance and see what they'd like to bring forward today. はい、では早速トランスに入って、彼らが今日何を言いたいか、聞いてみましょう。What a delight to have this opportunity to be with each of you. 今日皆さん一人一人とご一緒できて本当に嬉しいです。We are Nexus. 私たちはネクサスです。For many years, we were on the outer ring of Annie's contact periphery. ネクサスは何年もアニーのコンタクトの世界の境界線にいました。But we patiently worked with her in blendings and communication in her dream reality and on many levels of her consciousness. しかし私たちは気長にアニーとエネルギーブレンドしたり、夢の中でコミュニケーションしたり、そういった交流をしてきました。And as she continued to integrate and to leave behind that third density of separation, we now are a part of her inner circle. そしてアニーが引き続き第三密度の分離的なものを手放して統合していくと、私たちはアニーの内側の円に入っていきました。The same process is unfolding for each of you as well. 実は皆さん一人一人にも同じプロセスが起きています。It may not be as evident if you are not a channel, as Annie is. でもアニーのようなチャネラーじゃなかったら、その過程はそれほど明らかではないかもしれません。But remember that channeling is simply the receiving of information or inspiration beyond your conscious mind. しかし、チャネリングとは、顕在意識を超えたところで、情報やひらめきを得るということです。Each of you have been on a spiritual path now for a very long time. そして皆さん一人一人がもう長いこと、スピリチュアルな生き方をしてきました。And even if you have not been consciously, you have been on a spiritual path on other levels of your consciousness for a very long time. そして皆さんが意識的じゃなかったとしても、意識の他のレベルではずっとスピリチュアルに生きてきました。And the moment you chose to
consciously become a more integrated being, having healed your relationship to your past good enough, しかし皆さんが統合された存在になると、選んだ瞬間に、そしてご自分の過去をある程度十分に癒したとき、you began to massage that inner field of communication, opening up to the many beings who are here and yearning to commune with you. その時皆さんは、内なるコミュニケーションの場を開いて、そしてずっと皆さんと、交流をしたかったと切望してきた、存在たちとつながれるようになってきています。As so much of your world is in disarray, disharmony, as so many painful events and frightening events are unfolding. 皆さんの世界は今不調和な状態になって、いろんな怖い出来事や、辛い出来事が起きています。Here you are, making the choice to continue to create pathways into the new world and therefore into the galactic community as well. しかし皆さんはそれでも新しい世界に、新しい地球に行くこと、そして同時に銀河コミュニティに入るという道を歩き続けています。For as that balance and harmony now between your mind and heart becomes more fruitful in its impact in your reality, というのは皆さんどんどん、頭とハートのバランスが取れて、調和してきて、これによって現実が実り豊かなものになりつつあります。you are elegantly creating that common ground field upon which contact can unfold. そうするとコンタクトが可能な人間と宇宙人の共通の場を、作ろうとしています。エレガントにそれが作れています。Now, because each of you at the same time are changing as a human being, you are becoming someone different at the physical, emotional, mental, and spiritual levels as well. しかし皆さん一人一人が人間としての変化を遂げていってます。肉体的に、感情的に、精神的に、スピリチュアル的に違う人になってきています。And as you know, part of that process, as you become a new kind of human being, as you become more and more integrated, then you open up more and more to what we call your soul matrix. 皆さんが新しい種類の人類になって、そして統合を果たしていくと、ご自分のソウルマトリックス、魂のマトリックスにつながっていきます。And there are certain civilizations, certain beings within your soul matrix whose primary work with you is to lead you more and more into the galactic community. そして皆さんのソウルマトリックスの中にはいろんな文明や存在たちがあって、皆さんを銀河コミュニティにもっともっと引き入れていきたい、誘導していきたいと思っている存在たちもいます。But also, as you become this new kind of human being, which you are, even if you do not understand or have the ability to perceive the differences in your life, because many of them are subtle new ways of being. そして皆さんはすでに新しい人類になりつつあります。ご自分で分からなくても、非常に精妙な形で、それが起きてるんですね。知覚できなくても。But you see, as you become this new kind of human being, you are leaving behind as well some of the antiquated beliefs and attitudes about the galactic community, about how contact should happen. そして新しい人類になろうとしながら、皆さんは古い信念や、姿勢を、後にしようとしています。例えば、銀河コミュニティとはこういうものだ。そしてコンタクトはこう生きるべきだっていうことに関する、既成概念を手放そうとしています。In many ways, the old human perception of how contact should unfold, in many ways, is too limited, too linear, and does not account for individuality. というのは、コンタクトはこうあるべきだという古い人間的な考えはあまりにも限定的で、直線的なんですね。Nor does it account
for the variety of ways in which contact can unfold. 個性を無視しているし、いろんな多種多様な形でコンタクトが可能だっていうことを無視しています。And so we invite you to look at some of the constrictive ways that you believe contact should unfold because you are invested in them a little too much at the emotional and mental levels. ですから、ぜひご自分の中を見て、コンタクトはこうあるべきだという窮屈な考えがあったら、それを自覚してください。感情レベル、そして精神的なレベルでも、あまりにもそれを信じてしまっています。And therefore, you limit your perception of contact that is happening in a variety of ways in your life. しかし、コンタクトは多種多様な形であなたの周りで起きていて、でもそういう信念を持っていたら、それを制約してしまいます。And we will continue to emphasize this, これからもこのことは強調していきます。that seldom does someone take in the complete picture of any contact event. 何らかのコンタクトが起きたときに、人間はめったにその全体像を認識することはありません。Because the complete picture, for now, for the most part, would overwhelm you, and you could then bury the contact experience. というのは、今のところ、コンタクト体験の全容を認識してしまったら、意識が圧倒されて、そのせいでコンタクト体験そのものを意識の奥底に、埋もらせてしまうからです。But when you begin to understand that all along here, as your interest in contact, or as your experiences with contact, even as a child in your dream reality or whenever it was, that you have been building this, quote, contact cauldron within you. しかし、例えば、皆さんは、面白いコンタクト体験をこれまでもしたり、子供時代に夢の中で、そういった、交流をしたことがあるかもしれません。その一つ一つの体験があなたの中で、コンタクトの大釜、コルドの、鍋ですね。それを入れ物を作りつつあります。And you have been putting bits and pieces of information and experiences and changes that unfolded, beings you met in meditations, all of this bits and pieces of experience you have been putting in your personal contact inner cauldron. 皆さんは内なるコンタクトの器の中に、いろんな情報や体験のかけら、起きた変化、あるいは瞑想の中で出会った存在たち、そういった、記憶をすべてコンタクトの器の中に入れています。Slowly building a bigger and bigger picture of what contact can be. そしてコンタクトの可能性を、もっともっとその大きな全体像を自分の中で作っています。And the picture then begin and you will get more and more of the fullness of any contact experience that you have. そしてご自分がしたコンタクト体験の全体像をもっと認識できるようになります。So we encourage each of you to look at how you believe contact should unfold in order for you to make it real. ですからぜひコンタクトはこうあるべきだ。そうじゃないと、現実じゃないと思っている、ご自分の信念、考え方を見てください。Because as we said, if you are dogmatic in your beliefs and attitudes and too linear and too restrictive, you will disregard all the other bits and pieces of contact that have been a part of your reality unbeknownst to you. というのは、そうじゃないと、そういったいろんな堅くななドグマが、教義が、いろんな信念体系や姿勢がご自分の中にあったら、あまりにもコンタクトを制約して、直線的なものにしてしまい、だからこそ、意識の、潜在意識で起きたいろんなコンタクト体験を無視してしまうことになります。Now, it has been asked of us to clarify a bit
what contact initiation is from our point of view. そして私たちの視点から見たコンタクトイニシエーションとは一体何か、明確にしてくださいという要望がありました。The first thing we would like to say is that there are degrees of intimacy with it. まずはですね、どれくらい親密なものかということです。いろんな度合いがありますから。Because you are now integrating and because you are in an awakening process, 皆さんは今、統合と目覚めのプロセスの中にいます。because you are opening up to create that common ground field, which is that heart energy, そしてハートのエネルギーでできた宇宙人との共通の場を今作ろうとしています。every meditation that we now do and lead is adding preparation to your personal cauldron, to your common ground field of heart in balance and harmony, and also to very intimate, direct experience of beings who are here for their love of you, for their desire to know you, and for the fun of observing your awakening in the hopes that they can then become a friend to you. はい、ですから、私たちは、いろんな誘導瞑想を今後やっていくつもりですが、それは何のためか、宇宙人との共通の場であるバランスの取れたハートの場を作っていくため、また、皆さんが直接、コンタクトを体験できるようにするためというのは、皆さんを愛していて、皆さんをもっと知りたいと思って、そして皆さんの覚醒を観察して、そして皆さんとお友達になりたいという、存在がたくさんいるからです。Now, in the new world that you are creating, many people are obviously involved in an integrative process. Not everyone is on the same path that you are on. 皆さんは今、新しい世界を作ろうとしていますが、そして統合を果たそうとしていますが、すべての人があなたと同じ道を歩んでいるわけじゃありません。And not everyone on planet Earth has an interest in the galactic community. そしてすべての地球人が銀河コミュニティに興味を持っているわけでもありません。A lot of people on planet Earth simply will not care. 多くの、どうでもいいと思っている地球人も大勢います。But you are not those individuals. でも、あなたはそうじゃありません。You are the ones who are making the maps through your dedication, through your interest, through your curiosity, through your continued integrative process. 皆さんは、たゆまぬ献身的な心で、そして好奇心や興味を、関心を通して、一つの地図を作って道を開こうとしています。One of the primary ideas that is necessary in this kind of unfoldment じゃあ、このような信仰の中で主な考え方は何でしょ is that you begin to build trust that even when you do not perceive that something happened, as an example, when you were out under the stars or doing a meditation, 信頼を作っていくことなんですね。例えば、夜空で、空を見たり、瞑想しているときに何も知覚認識できなかったとしても、and you walk away disappointed, そしてがっかりしてその場を離れても、you're only measuring with your conscious mind and not even all of the slivers of your conscious mind. 結局、自分の潜在意識が物差しですからね。But when you can, in anything that you do, to open up or to pursue these cosmic relationships, とにかくあなたが意識を開いて、宇宙との関係性を追求したとき、追い求めたとき、and if you tell yourself that I didn't experience anything consciously, but I know that things were unfolding beyond my conscious mind. そういうときはご自分に言ってください。確かに潜在意識では何も知覚できなかったが、でも自分の潜在意識を超えたところで、
いろんなことが起きているのは分かってる。And all of it, therefore, is preparing you. つまり、すべては準備なんだと。自分の準備を整えるための体験だ。The more you trust that, the more awareness you will have of the subtleties of engagement that are always there for you. それを信頼できればできるほど、常にそこにある微細なやりとり、精妙な交流がよりリアルになっていきます。It is important that any little sound, movement, abstract perception, whatever it is, let it be real and add it to your inner cauldron. そしてとにかく気づくようにしてください。どんな小さな音や動きや曖昧なものがあったとしても、それをすべてリアルなものとして受け入れて、自分の内なるコンタクトの器に入れていきましょう。There is never a time where you sit down to meditate or to pursue contact in some way in which you are left alone. 例えば、 You are never left alone in that way. 例えばあなたが座って瞑想したり、何らかのコンタクト体験をしようとしたとき、あなたが放置されるってことは一切ありません。一度もありません。Because you are giving them opportunity to engage you. というのは、あなたと交流して関わるための機会を彼らに与えることになるからです。And these beings have been waiting to engage you for a long time. そしてこうした存在たちはもう長いことあなたに関わるのを待ってきました。The old paradigm built upon separation did not allow you the kinds of interactions that are now becoming more and more available to you. 今、もっともっといろんな交流が可能になっていますが、古い分離のパラダイムの中では、それは決して許可されることじゃなかったんです。Because you are in that resonance, you are more in that common field space. でも今は皆さんはもっと共鳴して、そして共通の場を作りつつあります。Now, this is the other thing. そしてもう一つあるのは、Because of the shifts and changes in you, in your frequencies and resonance, 皆さん自身の波動や周波数が変わってきました。there are some beings who are in your soul matrix who are just now awakening to you. ということは、皆さんのソウルマトリックスの中で、ちょうどあなたの存在に気づきつつある、存在たちもいるんです。So therefore, what's happening is that there is more and more interest, and many of these cosmic beings are beginning to understand that now you are in a more fluid, flexible field of perception. They can see you, you can see them more readily now as well. ですから、この、いろんな宇宙人がですね、皆さんが宇宙人に対してもっと柔軟な、場を作っていて、そしてもっとお互いに認識できる、見えるっていうことで、そう思って人間への興味が増している、存在たちもいます。So in that understanding that you are becoming a new kind of spiritual being still in physical form, ですから皆さんはスピリチュアルな存在、まだ体は持っていますが、スピリチュアルな存在です。それを理解した上で、and that you are creating maps into the galactic community, そしてあなたは銀河コミュニティに入るための地図を、道を切り開いているところです。let your self-image expand. そんな自分として、今までの自己イメージを広げてください。Contact can unfold with ease and grace if you continue to acknowledge that contact is happening even when I'm not aware of it. 自分がそれを自覚してなくてもコンタクトが起きている。そう思うことができれば、もっと簡単にスムーズに楽々とコンタクトが起きます。
Now, it has been mentioned, we believe, perhaps, we don't recall, in the previous workshop, and this is something we will talk about in the upcoming workshops, yes, is the necessity to set an intention through creating your own contact formula. はい、そして前回のワークショップで言ったかもしれないし、そして次回も、新しいワークショップでも言いますが、ご自分の、自分なりのコンタクトフォーミュラ、コンタクトの方程式を、作っておくことが大事です。それを意図すること。Something easy that becomes a ritual for you. 簡単なものでもいいです。ご自分にとっての儀式のようなものですね。コンタクトを行うための、簡単な儀式、フォーミュラ。Not too so intense that you have to think about your process, yes? あまりにもすごいものだと、こういうふうにやろうと手順を頭で考えなきゃいけませんが、But something that is fun for you because you see, and we'll talk about this more, that contact formula, then your ego begins to see, oh, the intention of this person now is to open up to contact. しかし楽しい方法にしてくださいね。そうして、そういった簡単なコンタクトフォーミュラがあって、それを行えばあなたの自我は、あ、これからこの人はコンタクトしようとしてるんだと、その意図を理解してくれます。And there are other ideas that we are going to be presenting in these gatherings, yes, because cosmic reunion is unfolding within you. そして今後のセミナーでは、これ以外のいろんな考え方も、共有していきます。というのは、あなたの中でコズミック、リユニオン、つまり宇宙の再会が、起きているからです。And we know that each of you would like it to become more pronounced, made more real in the illusion, but nonetheless, it is unfolding. 皆さんはもっとはっきりと体験したい、この幻想の中でもっとリアルに体験したいと思っているでしょうが、それでもそれが確実に起きています。You have the advantage as well, which we will talk about, which has been talked about. The unconscious is now opening and filling the space between, flooding the space between the subconscious and unconscious, releasing some memories to you now. また、これまで話したかもしれませんが、皆さんの潜在意識も広がって、また潜在意識も開いて、潜在意識と無意識の間のスペースができて、これまで埋もれていた記憶が解放されようとしています。So you are entering a new phase of your reality creation because no matter what, you are still the creator of your realities. なので皆さんは現実創造の新しい段階に入ろうとしています。何があってもあなたが自分の現実を作っているんですから。ありがとうございます。Yes. Oh, is it time? Yes. はい。To go to the next part. All right. All right. So the next part is question and answer. Is that right? はい。はい。じゃあ次は、All right. Q&A ですね。Wow. Yes, it's Q&A. Yes. So these particular workshops coming up, we just want to wrap it up here. じゃあちょっとまとめさせていただきます。New techniques will be given to take more ownership of your process. 今後のワークショップでは、もっとご自分のプロセスの手綱を取るための新しい方法を教えていきます。いろんなテクニックを。And a succession of blendings and meditations as introduction to some of these civilizations, as awakening memory within you, and we'll see what else unfolds. いろんな宇宙文明を知るために、またご自分の中の記憶を覚醒するための、いろんなエネルギーのブレンドや、瞑想を行っていきます。This is our favorite topic, so. はい、今それが私たちの一番好きなトピックですからね。はい。So, can we go into the Q&A? Yes. はい。 Yes. じゃあこれから質疑応答の時間としますが、もし質問がある方は、
手を挙げて質問をするか、あるいはチャット欄に書いてください。はい、手を挙げた方が早いですかね。ですね。できたら手を挙げていただけたらと思いますけれども、状況によってはチャットでも受けたまわりますので、はい、皆さんあります so か？ we are saying that orally audio is recommended. はい、どうぞ。トムさん、福田さん。はい、ミュートをお外しになって喋ってください。失礼しました。先ほど無意識と潜在意識っていう話が出たんですけど、このどういうふうにこう違いっていうか、その隙間っていう形を自分の中に取り入れたらいいか、ちょっと教えていただきたいんですけど。So you talked about the unconscious and subconscious, and that the space between them is opening, or I don't know how you worded it. But please tell me the difference between unconscious and subconscious. All right. So the unconscious contains every experience you've had that you have buried. Yes. It also contains everything that you would ever need to know in the universe. You would never know the entirety of your unconscious. It holds all of your past, all of your future, all of your memories, everything within that you could ever want to know within the cosmos. まず無意識ですね。無意識にはあなたが今まで意識の中に埋もれさせていったすべての体験が入っています。また宇宙に関して知るべきことも全部入っていて、また自分の過去、未来、すべての記憶が入っています。無意識の全容をあなたが理解することはできません。And many of the experience that overwhelmed your ego in this reality, in this lifetime, you buried in your unconscious. So they simply disappeared. はい、そして、根性や、この現実の中で、自分の自我が圧倒されたような体験があったら、その体験や記憶がすべて無意識の中に埋もれていきます。つまり自分から見るとそれが消えていったと。The subconscious, yes, and we see it as there's a pool of exchange between the unconscious and subconscious that is now opened. そして私たちから見ると、この潜在意識と無意識の間に一つのプールができて、つまりいろんな情報を共有するための場ができたんですね。And for most of your lifetimes on planet Earth, the subconscious has been very rigid. It only responds to your beliefs and attitudes. It records every single meal you've ever had. And it operates based upon your beliefs and attitudes, your thoughts and choices. There's never been any variance in it. They have been non-thinking in that way. そして、その潜在意識ですけど、ほとんどの地球の人生では、潜在意識は、固くなれですね。つまり、特に、ずっと同じ感じで、そこにはあなたの、その人の信念体系、姿勢があって、またそれに基づく、思考や、選択肢があります。また潜在意識は、例えばこれまで食べたすべての食事を記憶しています。But now, as you are changing and have been now for a while, the very nature of the subconscious as well is becoming more fluid, more flexible, and has lost a lot of its rigidity, we will say. しかし人類が変化しつつある今、潜在意識の性質も変わっていて、そして硬さが取れて、かなり柔軟になっています。And the subconscious now can actually work with you to consciously enhance your life. ですから今は潜在意識と協力しながら、意識的に人生を改善していくこと、向上させていくことも可能です。And so, because of your intention to open up more to your cosmic experiences, そして皆さんはもっと宇宙的な体験を意識したいと意図しています。in many ways, you are giving a permission slip for any experiences that you have buried from childhood, other lifetimes, present day, that some of those now the unconscious is pushing up to the subconscious, who will look for a time to release them into your conscious mind. はい、なので皆さんは今、自分の潜在意識に許可証を与えたようなことをしています。
例えば自分が埋もれさせてきたいろんな子供時代の記憶や過去世の記憶、そして根性の記憶、それが全部まず無意識から潜在意識に押し出され、そしてタイミングが来たらそれが表層意識へと解放される。それやっていいよと許可を出しています。Now, just because it gets pushed into the conscious mind doesn't mean that you're going to receive it. でも表層意識にその情報が押し出されたかといって、あなたがそれを受け取るとは限りません。But more and more you will start to give it space in your conscious reality. でももっともっとそういった情報がご自分の意識的な現実に入ってくるように、その隙間を作っていくことになります。And a lot of this is happening in what we will call not exactly a lucid dreaming state, but a conscious awake state, but you're still in bed sleeping, but you retain it. It has impact on you. そしてそういった情報の多くは、明晰夢とは言えませんが、でも、寝ながら意識的になっているときに意識に入ってきます。例えば、ベッドで体は寝てるんだけど、でもその記憶が入ってくる。その記憶が残る。And as an example of that, 例えば、 this is a really important question. 非常に大事な質問でした、これは。Last week, Annie was somewhat conscious as she was sleeping. 先週、アニーは寝ながらちょっと意識がありました。And she remembers she was lying down on a table and someone had just swaddled a newborn baby. そして自分はテーブルに寝てたんですけど、そこで生まれたばかりの赤ちゃんを誰かがこのお風呂に入れていたと、お湯に入れていたという記憶があります。They started to take the baby away. そしてその赤ちゃんを彼らが連れて行ったんですが、And Annie, in her mind, as she's on the table, said, no, that infant needs a human touch. でもアニーはテーブルに寝たままこう思ったのを覚えています。ダメよ、その赤ちゃんは人間との接触が、人間との接触、タッチが大事だと。Needs to know a human connection. つまり人間とのスキンシップが、つながりが大事よとアニーは言いました。And that infant was immediately placed upon her chest. すると、誰かがその赤ちゃんをすぐにアニーの胸の上に置きました。Now that's all she remembers. これしか覚えていませんが、But she also realizes that this was something from her past, not present. でもこれはアニーの現在ではなく、過去に起きたことです。So you see, you have slivers of and your consciousness too. There are levels of consciousness that when it has impact on you, when you recall it, you were conscious enough. It had entered your conscious state of being. ですから、意識にはいろんなレベルがありますから、こうした記憶を意識的に思い出したら、その記憶はもう潜在意識に残ります。ちょっとした記憶の断片みたいなものです。Another question then? That was a good one. We took a long time with it, but it was important. はい、長い答えになりましたが、大事なので、答えさせていただきました。There's one in the chat box. All right? じゃあ一つチャットボックスに質問が来てますね。はい、読ませていただきます。震災などショックなことが起きて、虚無の状態からなかなか抜けられないとき、信じる気持ちが湧きにくくなってしまいます。このような状態の時のコンタクトへの意識について、お知り合いに体験談など、前例がありましたら、教えていただきたいです。So, for example, if you are in an earthquake catastrophic event and you are in shock, and your mind is still in shock and void, and I think then it's very hard to trust in that state. So, how can that person be aware of contact in that case? If there is anyone that you know of, any knows of, that was in a similar situation. Well, probably contact would not be happening at a level in which they expected you to remember. はい。そういう時はですね、たとえコンタクトが起きたとしても覚えてない可能性があります。When you are in shock, you are separated from yourself. ショック状態にある時は自分自身と分離していますから。So contact is not the priority in that moment.
ですから、そういった時は、コンタクトは一番の優先事項にならないはずです。But there might be help from your galactic friends, but there's no way, from our perception, maybe you'll get a sliver of memory, perhaps, but if you're in shock, more than likely, no, because in shock, you're separating from the events that are unfolding. It's a way of coping with the situation. おそらくそういった時も銀河のお友達は、助けてくれてる、サポートしてくれてるかもしれません。そしてちょっとした記憶は、そこにあるかもしれませんが、でも、大変なショックを受けている時は、やはりそれは無理かもしれません。And we'll add, yes, Go we're ahead. sorry. Go ahead. We're going to add this as well. 一つ付け加えさせてください。That in the past, when spirituality opened up and became a priority, when contact was started to be talked about, there was a lot of talk. There were a lot of people who, in that resonance, met their fear. また、そういったショック状態になるときは、その時の、状況に、対応するだけで必死ですから。でもこんな話もあります。昔はスピリチュアルのことが優先されて、みんなコンタクトしたいっていう時期がありました。しかしそうなると自分の恐怖に直面することになった人が多いです。But all of you now, you have shifted and changed so much that those old fear-based scenarios are really old news. しかし今の皆さんは十分に変化しました。そして昔の宇宙人遭遇に関する怖い話っていうのは、もう古いニュース、古いものになってしまったんです。古いシナリオ。And because you're becoming more integrated, you will discover that more of you actually steps forward in any interaction. そして皆さんは前よりも統合が進んでいますから、何らかの宇宙人交流があった場合、もっと自分を前面に出すようになるでしょう。So you no longer meet your fear. です You've から、 processed that. 宇宙人に会っても恐怖が出てくるんじゃないんですね、これからは。もうそれはプロセス済みです。The more of you is what you see. そして、もっと、たくさんの自分が、その時前面に出てくるでしょう。The one who feels equal in the experience. つまり宇宙人と対等で、自分は対等であると思っている自分が出てきます。The one who becomes flooded with memory. また、いろんな記憶が怒涛のように、浮上してくる自分。It only takes one significant encounter to open the door to more and more contact. というのは、もっとコンタクト体験をしたいという、そのためのドアを開いてくれるのは、たった一つの遭遇です。たった一回重要な、遭遇をすれば、どんどんドアが開きます。So we don't want to go overboard here because we could talk about this nonstop, Hide. はい、これについてももう無限に話ができますが、ありがとうございます。さやかさんどうしましょう。あともう一人、ご質問いただいてるんですけれども、15分こち間の、らは見えませんね。私には見えない質問ですかね。手を挙げられてるんですね。So, we have one more person who has their Okay. hand up. Do you want to? Yes, please. はい、じゃあどうぞ。お世話になります。ありがとうございます。夢次元と、は、高次元って聞いたことがあるんですけど、ちょっと毎日リアルな夢を見てて、それの意味がわからない時もあるんですけど、それはどう受け止めたらいいんでしょうか。はい。So, some people say that the dream reality is in the higher dimensions, and I see very real dreams every day, but I don't know how to interact with them or how to interpret them. Please give me your advice. Well, yes, it's dreams happen in a slightly altered reality, yes, and so you don't have the same measuring devices. はい、確かに夢は、今とは違う現実で起きるので、物差しが、測る物差しも違います。What's most important is to remember how you felt. 一番大事なのは、その時どう感じたか、どんな気持ちがしたかということです。And also, again, you're disappointed because the conscious mind doesn't seem to be able to interpret it. ただ、
今の健在意識ではそれが解釈できないから、人はがっかりしてしまいます。 But what about all the other layers of your consciousness? でもあなたの意識は多層的ですから、Each layer of your consciousness has its own lens of interpretation. どの意識の層も、それなりの、フィルターを持ってます。それなりの解釈ができます。So there are multiple interpretations of any dream experience. ですから、夢に関しては、もう何層にも、いろんな解釈の仕方が、何層もあります。And so what we would say, don't worry about it. ですから、心配しないでくださいと言いたいです。Don't get hung up on, I'm trying to interpret it, because you are on other levels of your consciousness. And any experience then, any healing, any learning that you then need to gather, it will float down into your consciousness in a way that you can receive it. ですから、夢の内容を理解できないと思ってがっかりしないでください。他の意識レベルでは必ず理解してますから。そしてもしその夢から、夢によって癒されたり、何か学ぶ必要があれば、その部分は必ずあなたの意識に受け取れる形で浮上してきます。Again, it's loosening that belief in singular authority. I need to interpret it consciously, because you then narrow yourself down into this very restricted human being when you have all these other levels of yourself as well. あなたは人間としていろんなレベルを持ってます。いろんな意識のレベルがあります。ですから、こういうふうに解釈しなきゃ、理解しなきゃっていう、気持ちが、何か、制約になってしまうんですね。その制約を手放してください。ありがとうございました。Thank you. Thank あ you. りがとうございました。それでは次に進ませていただいてもよろしいでしょうか。So can we go on to the next part of the seminar, which is brief the meditation? Meditation, brief, yes? はい。簡 Yes. 単な瞑想をしたいと思います。All right, just give us a moment. We want to confer with some higher selves here. はい、じゃあ、何人かのハイヤーセルフたちと、一つ確認したいことがありますのでお待ちください。They know you much better than we do. ハイヤーセルフは私たちよりも、あなたのことをずっとよく知っています。Ah. All right, then. So just briefly, what we're hearing is that your higher selves and some other beings have stepped forward as well, that what they would like to do is to do an energetic sweep of your physicality to remove residue of 2023. はい、じゃあ皆さんのハイヤーセルフや、他の存在たちがこう言ってます。今回2023年から、去年から残っているいらないエネルギーを、除去したいと言ってます。Because it is such a reflection of who you have been. 皆さんの体から除去していくっていうのは、それはこれまでのあなただからです。And at the same time, then, an infusion of light to activate certain potentials in regards to your future in 2024. そして今年2024年の、未来の可能性を活性化するために光を入れていく作業もすると言っています。So, very impactful, but all of this then opens you more so to the fluidity and flexibility that the energies of 2024 bring, and more of that common ground field of your heart. なので、これは非常に影響力があります。皆さんが、開くことで、もっと、
今年の新年のエネルギーを柔軟に受け入れて、そして共通の場というハートのエネルギーを高める作用があります。And at the end of this, someone from your soul matrix, from one of the civilizations that you probably know, will come and do a mind meld with you. そして瞑想の終わりには、あなたのソウルマトリックス、魂のマトリックスの誰かが、おそらくあなたが知っている宇宙文明の人です。その存在がマインドメルト、つまり精神同士を融合させるということをやっていきます。Where they will download particular roadmaps to contact, understandings of contact, whatever is needed. It's up to them at an individual level. そして、その時に、コンタクトへの道のりや、コンタクトに関する何らかの情報や理解をあなたに提供してくれるでしょう。個々のレベルで、相手次第ですけど、受け取れます。So this isn't really a meditation. It's more of a blending in which you will be interacting. There are going to be 2 to 3 beings that come to you, and it's not important that you see them. We want you to relax and be ready to receive them instead. ですから、これは瞑想というよりもブレンドですね。で、そして、あなた、2、3人の存在があなたの元に来ますが、ここで見える必要はありません。リラックスして、彼らを受け入れることの方が大事です。In many ways, their resonance is a part of your healing. というのは、彼らの波動を受け取ることで癒しが起きるからです。And they will work differently with each of you depending upon the civilization. また、その文明によってそれぞれワークの仕方が違うでしょう。So just relax, close your eyes, please. では、目を閉じてリラックスしてください。We know that a lot of information has been given this evening, but simply let it go. 今夜はたくさんの情報をもらったと思いますが、今は手放しましょう。Release all expectation of what you think will unfold. そして、これから起きると思っていることへの、あなたの予想や、想定を全部手放して、Letting go now. 手放しましょう。Releasing that expectation. あなたの期待や予想を手放します。Sink deeper. もっと深く降りていって、And deeper. もっと深く。Simply moving into a more receptive state of being. もっと受容的な、受け取りやすい状態に入っていきましょ And as you let go, sinking deeper, う。手放して、 these beings begin to enter your energetic field very gently. 手放してもっと深く降りていくと、この存在たちがそーっとあなたのエネルギー場の中に入ってきます。And what's amazing is that as they do, your inner contact cauldron gets activated. そうすると、あなたの内なるコンタクトの器が活性化します。And other levels of your consciousness are recording bits and pieces of what is present now. そして、今起きていることを意識の他のレベルで、記録していっています。So if you opened your eyes, please close them. Simply receive. まだ目を開けている人は閉じて、ここではただ受け取ってください。Because many of these beings you will sense in your reality vibrationally. というのは、こうした存在たちというのは、波動で感じることが多いからです。Let them come closer now. もっと彼らに近づいてもらいましょう。And their resonance, yes, begins to stir your energetic field. 彼らの波動があなたのエネルギー場を揺すって刺激していきます。
And as your energetic fields now find an emergence point, ここで、あなたのエネルギー場から、ある出現のポイント、何かが浮上してくるポイントを見つけます。they will begin to add a bit more energy consciously to the field to gently sweep over your physicality. 彼らがもっとエネルギーをあなたの場に送りながら、あなたの肉体を、スーッと、あなたの肉体をスーッと刺激していきます。You may sense waves of energy gently moving over you. エネルギーの波が自分の上をそーっと、動いていくのを感じるかもしれません。And then at a certain point, these waves of energy become still, and you are in a cocoon of these energies. しばらくすると、これらのエネルギーの波が静まって、あなたはエネルギーの繭の中にいるような状態になります。And these energies pull and lift the residue of 2023. そして、あなたを取り巻くこのエネルギーが、去年の2023年の残留エネルギーを、体から外していきます。You don't have to understand it, simply let it unfold. 引っ張るように取れていきます。頭で理解することは必要ありません。ただ、起きるがままに任せましょう。Let go of that past. 過去を手放しましょう。There is another field of play. もう Back 一 to つ、 you. もう一つ別の場が存在します。And now these beings gently add more energy, more focused intention into this womb-like atmosphere you are in. あなたは今、子宮の中に、体内、母親の体内の中にいるような感じで、存在たちがさらにこの中に、エネルギーや意図を入れていきます。The first energies were to lift. These energies are to ignite. まずはいらないものを取るためのエネルギーでしたが、今度は、火を灯す、点火するための、つまり発動させるためのエネルギーです。To accentuate that light of illumination that was talked about in the last event. 前回のイベントでは光明の光と呼びましたが、その光を灯すためのものです。All the cells of your body responding, reaching, すべての体の細胞がこれに応えています。lifting your resonance into the more of you. これによってあなたの波動が上がり、もっと自分らしくなります。These waves continue to soar and ignite through you and around you. 波はさらにあなたの中や周りを、周りにあって、周りを包み込み、あなたを発動させていきます。Just relax into them. その中でただリラックスしてお任せしましょう。
And now one of these beautiful beings with you steps forward, and you will feel someone lay their forehead to yours very gently. では、この素晴らしい存在の一人が、一歩前に出て、そしてその額をそっとあなた自身の額につけてくれます。They may hold your hands simultaneously. They may put their hands on your shoulders. Just let it be whatever the experience needs to be for you. 同時に、その存在はあなたの手を取ったり、あなたの肩に手を置いてくれるかもしれません。どんな体験であれ受け入れましょう。But you will feel that forehead upon yours. しかし、相手の額が自分の額についている感覚は感じるはずです。You probably will not see or hear or even imagine. Just because things will come into you spontaneously and naturally. They will unfold when they need to. 今は何も見えたり聞こえないかもしれません。イメージもできないかもしれませんが、必要なタイミングで自然発生的にわかるはずです。何か情報が来るはずです。Just receive this gift from your cosmic friend. 今はこの宇宙の友達からこのギフトをもらいましょう。The being who is doing the mind meld, they now gently lift their head. マインドメルドをしてくれている存在が今そっと額をあなたの額から離します。You may internally open your eyes to see if you see them. It's not necessary. You may just see a part of their body. You may see their face, whatever it is, or も nothing. しもしよければ内側で目を開いて相手を見てください。全身が見えなくても体の一部や顔が見えるかもしれません。But this one who did the mind meld, they have an intention with you, which is to work with you on developing a relationship to contact. しかし今マインドメルドをしてくれた存在は今後コンタクト上の関係を作っていこうとあなたとの関係を築いていこうと思っています。So this is not a one-off experience with them. ですからこの1回だけの体験ではありません。This is a relationship that they hope to build consciously with you. 相手はこれからあなたと意識的にこの関係を築いていこうと思っています。So they are a part of your awakening contact team. この存在はあなたのコンタクトチーム、今目覚めつつあるコンタクトチームの一員です。So we invite you to start to come back now. Remember, you might just remember little bits and pieces, little slivers, but you got the whole picture on other levels of your consciousness. はい、そして今は、顕在意識では断片的な記憶しかありませんが、意識の他のレベルでは、全体験をあなたは記憶しています。Coming back now. では戻ってきましょう。
as these beings depart, very excited about what unfolded. 彼らが、離れていきますが、今後を考えて非常に喜んでいるようです。Oh my, so much set in motion. Your intention here this evening has also set in motion a deepening of relationship to contact. いろんなことが動き出しましたね。そして今夜皆さんの、設定した意図によって、さらにコンタクトの関係が深まっていくでしょう。In many ways, it's permission slip that says, bring me more. あなたは、ある意味許可証を出したんですね。もっといいよ、もっと体験していいよという。All right, then. Everyone, make sure you're back, get grounded, maybe tap your chest if necessary. では皆さん全員戻ってきてグラウンディングしてください。必要な人は、胸を、トントンと指で叩いてもいいです。But we believe we are finished for tonight. We feel fulfilled, Hide. We hope everyone else does as well. はい、じゃあ今日はこれで終了ですね。私たちは非常に満足していますが、皆さんもそうであることを祈ります。All right, then. We want to thank you, dear Sayaka. We're beginning to understand how this works, having an interpreter. 通訳付きで話す要領がだんだん得てきました。なので、さやかさんありがとうございます。We feel we're in the flow now. はい、なんか Thank ね、 you. 流れに乗ってきた気がします。ありがとうございます。And thank you, Hide, for all your organizational skill and enthusiasm. そして、スタッフの、SJ のヒデさんも、素晴らしいオーガナイズ能力とあなたの意欲に感謝します。And a big shout out to all the attendees this evening. We hope to see you very soon. そしてもちろん今夜参加してくださった皆さんも、本当にありがとうございました。また近 Love to 々会えることを楽しみにしています。全員に愛を送ります。Oh my, thank you, everyone. Thank you so much. はい、皆さん本当にありがとうございました。A lot of you know that I've done a lot of workshops in Japan with messengers of light, a new world, new paradigm, healing shame, all of that stuff. はい、皆さん、ご存知の方もいるかもしれませんが、私これまで日本でいっぱいワークショップを教えてきました。メッセンジャーフライトとか、新しい世界とか、恥を癒すとか、いろんな内容です。But when this work unfolded for me, I feel I am passionate about it. しかし、今やってるこのワークは本当に情熱を感じるものです。And they just keep bringing more and more and more information, and it's unique to my lens. はい、そして、もっともっといろんな情報が来て、つまり、しかも私独自の情報です。There's not one way for contact to unfold. No one knows the way for contact to unfold. It's too individual. コンタクトは本当に人によって様々なので、この方法が正しいとか、これしかないというのはありません。みんな、違う方法です。And that's what makes it so much fun. だからこそ楽しいんです。So thank you, all of you. I hope to see you soon. はい、じゃあ皆さん本当にありがとうございました。また近々会えるのを楽しみにしています。Thank you, Sayaka. Thank you, Hide. 通訳のさやかさんも、そしてヒデさんもありがとうございます。I'll see you soon. Lots of love to everyone. じゃあ近々また会いましょう。たくさんの愛を送ります。I'm going to go to bed now, but I'm so excited. I don't know if I can sleep. もうこちら真夜中でもうすぐ寝るんですけどね。でも興奮しちゃって寝れないかもしれません。You know, I didn't really see everyone. あ I only saw like 4 people. 4人、why don't you put it to gallery view? 今4人ぐらいしか皆さんが見えてないので、ギャラリービューにしたらと言いました。Oh, there we go. Hi. 全員が見えました。Oh my goodness. Yeah. All this time I thought I only had 4 people. ずっと4人しかいないと思ってましたが、こんなにいらっしゃったんですね。Oh, wonderful to see all your faces. I'm so happy now. 皆さんの全員のお顔が見れて本当に嬉しいです。All right. Bye bye, everyone. 皆さん、ミュート外してアニーにありがとうございました。どうぞ。
Thank you. あ Oh, りがとうございました。ありがとうございました。あありがとうございました。 Thank you, Thank you, Annie. Annie. there are more pages. Hold on 1あ minute. りがと Yeah. うございました。 Thank you. All right. Thank you, everyone. Bye bye. Bye. you. バイ。ありがとう。Thank you.